Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtarom báiyain, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot rakí buli. Yar baade yiántu Mizzima TV hoódde Borma zubanor media. Ibáttu yó de dekídde añárar Mistar Thongin Zabore de asé interview gorédde dehá zar. Yar age hoógga Borma zubanor mediattú de asé añárar Mistar Thongin Zabore interview goijjé de endilla dehá giyé. Interview gorédde ekkán hotár uore, yián ki zano né? Añárar Mistar Thongin Zabe dawa gorédde añí Argentina court-or maze case goijjí, permanent goráibolla case hára goijjí de, Rohingyare zine genocide goijjé, genocider hínolla buliyóre añí permanent goráibolla Argentina court-or maze case goijjí de. Tóile ehón 25 zonolla buliyóre Argentina court-ottu permanent goijjé, hamica goijjé, permanent gorí di. Hare Min Aung Hlaing-ottú loi 105 zonolla. En zettót maze ibar nizor muúntu hoiyé permanent zettót maze thok gorí félaiyé, yiánor mutallek yar age yó hoógga mediattú Thongin Zabore interview goijjé. Te ehón Mizzima TV-ttu de asé, ibare interview gorédde foóila sualor maze hoódde hondilla, tuñí zendilla Argentina court-or maze de asé Rohingyar genocide-or case yián goijjó, Rohingyare genocide goijjé de e mujrim hínore permanent goráibolla buliyóre, dóribolla buli ziín de asé case goijjó. Héçe Daw Aung San Suu Kyi adde tamada hong U Tin Zolla yó goijjó niki case? Ítaralla yó permanent goráiyo niki? Ítaralla yó tuñí héçe asami thóraiyó niki case-or maze? Naki Argentina court-or torfóttu ítarar kanun mozin de asé lekí di ítarare mujrim thóraiyé de? Sual óilde de, hotá buijjó né? Te yíanor juwab maze añárar Mistar Thongin Zabe hoódde hondilla, Argentina court-ottu ziín de asé añí case goríyóre permanent goráiyi, Min Aung Hlaing-ottú loiyóre 105 zonolla, éçe de asé Aung San Suu Kyi adde tamada hong U Tin Zo lóuwa lóuwa nai. Añí case-or maze ítarare bilkúl no di, asami no thórai. Buijjó né? Hotá yián abbar hoiba indore, Argentina court-or maze case goijjé de permanent goráibolla Min Aung Hlaing-ottú mujrim ókkol ziíne de asé Rohingyare genocide goijjé, héçe Thongin Zabe hoódde hondilla, Daw Aung San Suu Kyi adde tamada hong U Tin Zo éçe case-or maze nai. Añí ítaralla case no gorí. Tar baade yó Argentina court-ottu court-or kanun mozin Aung San Suu Kyir hókumot accíl hísabe, hókumot honó baza asé né, military fúañti, iyótta surar hókumot honó baza accíl né, ei hísabe court-or kanun mozin de asé, Daw Aung San Suu Kyi tará hókumot accíl hísabe, híbare yó mujrim thóraiyóre court-or torfóttu ín de asé goijjé de óibo de, ín añí case-or maze ítarare bilkúl no di. Ítarar nam nai, ítaralla case no gorí. En hoiyóre Thongin Zabe juwab di félaiyé de, hotá buijjó né? Háleke añí dekídde Argentina court-or torfóttu permanent goijjé de 105 zonolla buliyé zará mani permanent goráiye, case zará goijjé, ítara ekkubare hókumot accíl de Aung San Suu Kyi zomana íbar maze, Aung San Suu Kyi ladde U Tin Zolla yó case goijjé. Kiyólla ítara hókumot. Aung San Suu Kyi ye sign goijjé de tolla Min Aung Hlaing ye Rohingyare genocide gorí faijjé de. Ar noóile honó dino genocide gorí no fare. Tóile court-or maze ziíne case goijjé, ítara borabor case goijjé, ar court-or torfóttu yó, Argentina court-or torfóttu yó kanun mozin ódde mujrim ókkololla, zará zará mujrim, zará zará Rohingyare genocide goijjé, ítaralla buli permanent thok ói giyé goi. Tóile ehón Mistar Thongin Zabe dui hárat fori giyé goi añí dekídde. Ek mikká buzí sailé de asé gal gune beng mora hoódde añára Rohingya zubanor maze, híndilla uggwá mesal aiyé. Híbaye no goríyore de asé, añí case goijjí en hoiyóre de asé, híbaye gal maijjíl de híinor zoriya íbar uore musibot aiccé. Kiyólla íbar ehón tal gorí mediattú interview goré hotá yián loi, hás gorí NUG Hawaii hókumotor torfóttu. Kiyólla NUG Hawaii hókumot hoódde íbar head óiye de íba Aung San Suu Kyi, CRPH óite loi, PDF óite loi, zedún de asé dehór military hókumotor hélaf ók, ín bekkúnor head óiye de íba Aung San Suu Kyi. Íbare de tomare mujrim thóraiyé, tóile e moto taráttu dór fori giyé goi. Thongin e dawa gorédde añí ítaralla case goijjí, permanent goráiye. Ehón etolla ibare ek házar interview gorédde, Aung San Suu Kyi re, mani tui permanent goráiye de niki? Hotá buijjó né fara? Tóile añí buzí de, Thongin sábor hotá loi, ibá yó honó Argentina court or maze case goijjé de no, permanent thok goijjé de Argentina court ottu, ín honó ibár hotá loi no óibo. Kiyólla ibá asól mujrim zennúa ibáre gali féler. Asól mujrim zennúa ibáre gali féler. Zará case goijjé ítara Asol mozlumor zonno íba lodda pawar intok óiye. Aung San Suu Kyi lodda pawar intok goijjé. Ar motto ibá yé de asé, eçé ítarattú hári no fariyóre ibá ki hoór? Aññí dekí de ítarattú hári no fariyóre hotá yián hoódde. Aññí ítarallá kes no gorí. Tuñí Argentina kuthor maze kes goijjó de no. Min Aung Hlaing lodda hín tuñí goijjó de no. Aññí añár buzá mozin. Kiyólla eçé hóbora hóbori zura bekkún sobutor. Ar tuáñr de asé cókolottú buzá za de, tuáñr cókolottú hóraf ói giyé, tuáñr iye sual yián goijjó ar midiyar torfóttu. Aung San Suu Kyi lla yó tuñí kes goijjó de niki, íballa pawar intok goráiyo de niki, en hoiyé de yián maze tuáñr cókolor giya udda giyé goi. Cókol udda bigiri giyé goi. Te ítalla hoóidde mor báiyain, fura Rohingya koum, Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de uwá, gal gune beng more hoó de uwá, fúnni lam diri, yá to dekír fán lager. Buzón niya? Yá ibár de asé meçir bútore udda tái no faribár. NUG Hawaii hókumotoré zedúne support goré bekkúne ibáre berai dóijje. Dekí de, ibáre ek zai midiyattu interview gorát de. Pawar intok goráiye, aññí intok goráiye, Argentina kuthor maze aññí kes goijjí de. En hoónor zoriya ehón Aung San Suu Kyi lodda pawar intok ói giyé goi. Buzó niya? Tóile ibá goráiye fán óiye. Tóile hálake ibá hoódde aññí no gorí. Tóile tuñí no goró tóile Argentina kuthor maze tuñí kes goijjó de ibá tuñí no. Zará goijjé, ítara gorí felaiyé. Argentina kuthottu kanun mozin tará lodda pawar intok ói giyé goi. Yián maze moto tuñí no hoilé keén óibo? Tuñí no hoilé tuñí ekalla duniyar muúntu midiyar maze aiyóre gese gal mailla. Yáde gal mariyóre de asé gal gune beng more hono ki? Yá tuáñre de asé midiya ókkole berai diyé. NUG Hawaii hókumote berai diyé. Tuñí ehón ki juwab diba? Yián kes, ehón yián, ítara kes yiánoré Aung San Suu Kyi re adde, U Tin Zore de asé, kes yiánottú cancel goráibolla ei edúkkun e bazi ín gorédde. Fura Rohingya koum buijjó né? Hálake gorí felaiyé kes, pawar intok gorí felaiyé kuthottu. Argentina kuthottu. Ehón musibot bazi ói giyé de ibár uore. Kiyólla ibá nize gal maijjé de. Aññí nize kes goijjí de hoiyé de, aññí pawar intok goráiyi de hoiyé de. Yián maze dekí de, ibá nize yá baáttu fási giyé goi de. Te ibár uore ehón bekkúnor nozor giyé goi. Ibá ettór ham gola goilló. NUG Hawaii hókumotor head zen no, CRPH or head zen no, PDF or head zen no. Ín de asé, híbare ibáye kesot di felaiyé, pawar intok ói giyé goi. Ibáye bhumika loi soli no faribó. Hotá buzón né? Beci dhoóñr sual, lamba sual ókkol óiye ibár uore aññí dekí de. Te ehón ibáttu duwai diyé de, Aung San Suu Kyi re adde Tin Zore kesottu cancel goráibolla. Ibáye nize baade cancel gorái dibo diya. En lager, ar noóile ibá nize basi no faribó, aññí dekí de. Kiyólla ibá no óiya hotá gal maijjé de tolla. Hotá buzón né? Te baki Rohingya koume buzí faro, añár buzón maze zeén asé yián hoi félai de, ibáre dekí de ehón ek haza midiyattu interview gorédde hotá uán loi. Aung San Suu Kyi lla adde Tin Zolla pawar intok goráiye hoódde yiánolla. Ibár muúntu hoónor zoriya, ibár uore endilla interview ókkol ódde, hotá buijjó né báiyain? Ar dháñttu bútore bútore ibá uddúa sáñt di, ibáttu ze honó surotor uore, ibá hoiyé hísafe, ibáye kes goijjé hoiyé hísafe, ibáye pawar intok goráiye hoiyé hísafe, ibáttu ze honó surotor uore Tin Zore adde Aung San Suu Kyi re kes yiánottú cancel gorá forer uwa. Alu gula hoóde keñçalla há no za. Alu gula keñçalla há no za. Alu gula keñçalla hái no fare. Endilla ekkán Rohingya zubanor maze mesal asé. Mesal yián hóbor yián lói re dhila mikká, dhake dhake mikká ya. BBC Borma zubanor midiyattu hoódde hondilla, Daw Aung San Suu Kyi adde Daw Aung San Suu Kyi zomanar maze tamada accíl de Tin Zo. Daw Aung San Suu Kyi adde tamada U Tin Zore Argentina kuthottu pawar intok goráiye de híyanore cancel goráibolla buliyóre NUG Hawaii hókumote aros goijjé yián hoór. Tóile NUG Hawaii hókumotor fise har har át asé de yiáno fura Rohingya koumottú buzón sa. Aññí uddú lamba no zair. Yar age yó hotá hín hoilam de asé. NUG Hawaii hókumote aros goijjé de Argentina kuthor maze Aung San Suu Kyi re adde tamada hon U Tin Zo itarare pawar intok goijjé de yiánottú cancel gorá zouk, kiyólla itara bekosur. Bekosur de yiánor sobut dahá foredde óile ki dahá de hoi faro né? Militari hókumotor zomanar maze ziba NUG hókumot aiyéta asé, hoódde decóitta ókkol pablikor hókumot accíl de íba óilde Daw Aung San Suu Kyi. Daw Aung San Suu Kyi ye 2017 maze Nize baade ítara komicon banaiyóre Arkanor Rohingyar mosala yiánoré hál goríbolla bóli kucíc goijjíl de éndilla uggúa manúic, éndilla uggúa insán. Buijjó né? Rohingyar mosala yiánoré de asé pecín goríbolla bóliyóre 2017 maze íbaye nize baade komicon banaiyóre de asé Rohingya ókkolóre wafes repatriation goráibolla, Rohingyar mamala yiánoré de asé hál goríbolla bóli kucíc goijjíl de uggúa manúic. Híba mottó zaiyóre Rohingyare genocide goré hoódde, en hoiyóre power intok gorái de yián de asé beinsafi óiye, nainsafi óiye, yiánoré cancel gorá zouk. En hoiyóre, hé, NUG Hawaii hókumote aros goijjé de. Ar uggúa eçé interview dite dekíba. U Aung Thu hoódde íba, upde peñaci bóle íba. Baár muluk mazé táke íbar bicí maincé sinó. U Aung Thu hoódde íba. Íte endilla hoór. Zibáye uggúa Nobel suhíde manúic, insán. Hé, íba uggúa bekosúr, íbaré Rohingyar mamala yiánor maze de asé, hé, íba asami bóli hoiyóre de asé, power intok gorái de yián de asé, nainsafi, íba yó hoór hotá yián. Hotá buijjó né? Te kula hale hotá óilde Rohingya ókkol, alu gula keñçalla há no zar. Hotá buijjó né? Aung San Suu Kyi r adde, tamata hon utin zore, ze honó surotor uore, NUG Hawaii hókumote Rohingyar murubbi ókkolor dua modot loi, hotá yián yar age hoilam, Rohingyar murubbi ókkolor modot loi, NUG Hawaii hókumote Daw Aung San Suu Kyi r adde, tamata hon utin zore, power intok gorái diye case yiánottú, Rohingyar mamala yiánottú cancel goráibo de yián, teica guarantee. Hotá buijjó né? Hámaká ítara ze honó surotor uore, ze honó surotor uore mani Rohingyar ziín activity goré, Rohingyar hókolla bóli hoó, duñra-duñri goré, Rohingyar goijjé de zulumor bodola bóli hoó, tará ham gorér hoó, dawa gorér, háleke dekí de Rohingyar mamalaré ítara hoñcoli dibo de yián, ebbare cótkara cót. NUG Hawaii hókumotor fúañti mili Rohingyar genocideror ek nombor zunnuwa, hé, mujrim asé, ek nombor zunnuwa asami, Daw Aung San Suu Kyi, híbare mamala yiánottú power intok gorái de yiánottú Rohingyar mamalattú cancel goráibolla bóli bekosúr bóli hoiyóre, NUG Hawaii hókumote hoçé aros goijjé de Argentina court or maze, en hoór. Hotá buijjó né bar? Fura Rohingya koume báfo goi. Aung San Suu Kyi r adde, tamata hon tin zore zeto maze mamala yiánottú cancel goráibo. Min Aung Hlaing tará case iín aró 23 zon asé de né, ítarar case automatically hóñc ói zaibói goi, delay ói zaibói goi. Tar maána tu foçot zaibói goi. Rohingyar mosala yó foçot zaibói goi. Ze hálot ói aiyér, Rohingyar murubbi ókkolor zoriya, Rohingyar genocide or mamala yián foçot zaibói goi. Hísabe de asé, añí onoráre buzái dibolla Allar modot loi házir ói de mor báiyain. Ziyánor maze Donald Trump or foto dekór screen or maze, e media ibáttu hoódde eriya. Ki hoódde? အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ရာဇဝတ်မှုခုံရုံး ICC hoódde yián. အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ရာဇဝတ်မှုခုံရုံး ICC zennaré hoó, ICC court ore Donald Trump e de asé, တရားဝင် sign goríyore bon gorí di félaiye en hoiyóre, e media ibáttu hoór. Allahu alam sóiyi golot, añí hoi no fari, media ttu zendilla hoór endilla hoóidde. Abbar hoóir báiyaindóre, Donald Trump e တရားဝင် sign goríyore ekkuar dostokot gorí diyé de, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ရာဇဝတ်မှုခုံရုံး ICC hoódde, ICC court or de asé bon gorí di félaiye. En hoiyóre Donald Trump e sign gorí diyé တရားဝင် en hoór. Te bon kella goijjé de ekkán sual uçé. Bon kella goijjé de. Israelor Netanyahu unolla de asé power intok goijjé. Israelor mamala, Israelor Netanyahu unolla power intok goijjé. Ar Israelor mamala yiánor maze ei ICC e dakel diyé. Yar baade Donald Trump ore de asé power intok goráibolla bóliyore yar age case goijjíl Donald Trump olla. Power intok goráibolla bóli Donald Trump oleyó ICC r court e de asé kucíc goijjíl de etolla bóli. Ehón zehón Donald Trump power or maze aiccé, ekkuare ICC court ot asé, တရားဝင် bon gorí di félaiye en hoiyóre sign gorí de, ki bare sign gorí di félaiye en hoór. Baral sóiyi hoddúr golot hoddúr añí hoi no fari, kiyólla ibá TikTok or video. Buzón né? Te indi media ttu zendilla hoór endilla hoóidde. Buzón né? Tóile aró bout lamba gorí hoiyé, añí eddur lamba no zair. Arekkána gorí hoiba ende buzó fán. ICC court ot asé, Donald Trump e တရားဝင် Bon gorí di félaiye hoiyóre ekkubare direct sign gorí di félaiye. Bon goijjé de kiyólla, Israelor raza Netanyahulla buli de asé, ene power intok goráiye. Ar de asé, yar age Donald Trump ola case goijjíl, hé, yíanolla buli de asé, ICC court ore de asé bon gorí di félaiye. Eén hoiyóre media ibáttu hoór. Ar uggúa mediattú, Borma zubanor mediattú arekkán hóbor uiththé, ódde Amerikar mutaallik. Yar agottú hókumot accíl de Joe Biden. Joe Bidenor zomanar maze de asé zeduggún hókumotor dhoóñr dhoóñr sóijja ókkol accíl, íinore bekkúnore de asé cancel gorí félaibo, bodoli félaibo. Íin bekkúnore Donald Trump e bodoli félaibo, kiyólla itarar zoriya fosad ókkol óiye. Cánti óde Amerikar maze, cánti óde endilla de asé ítara noiya gorí de asé, hé, ziín bana foré komiti íin banaibó de. Furan íin bekkún bodoli félaibo, eén hoiyé dóre arekkán hóbor tui uçí aiccí. Te baharhal hóbor íin sóiyi hoddúr golot hoddúr hoi no fari, din yián Borma zubanor hóbor, ar óilde TikTok mediar hóbor. Te hóbor uiththé hísabe añí nizor koum Rohingya zará Barmís no buzó buzái dim mor báiyain. Baharhal sóiyi golot yián Allahu alam. Yar baade hóbor yián loiyóre ekkán hotá hoitam mone hoódde ki zano ni? Duniyar maze de asé ek nombor lorai, dui nombor lorai. Ek nombor lorai, dui nombor lorai, ói baade lóti tin nombor lorai, táiti eka bazai no óibolla buliyóre duniyar dhoóñr dhoóñr siyasotor mahér powerful dec ókkole kanun banail. Duniyar super power dec ókkole kanun banail de tin nombor lorai no óibolla. Kiyólla ek nombor lorai ar de dui nombor lorai ói baade ítarattú ekkán tojurba óiye, hodún manúic mori giyé goi. Buzó né? Duniyar hálot hondilla ói giyé goi. Toi íin buziyóre muúmikká endilla ham, endilla bura ham ar no fán. Eén hoiyóre tin nombor lorai no óibolla buli duniyar de asé dhoóñr dhoóñr super power dec ókkole uggúa kanun banail. Ehón dekí de, ziíne de asé kanun híbare banail. Tin nombor lorai no óibolla buli kanun banail de híine, kanun híbare no mane, tará nize no mane kanun híbare de asé tará nize báñgi feler. Ei hísabe buzá zadde tin nombor lorai ódde hítara aníbo de. Duniyar maze tin nombor lorai ziíne no óibolla kanun banail, manúic híine kanun híbare báñgi tin nombor lorai tará aníbo de héndilla hálot óiye de dehá zar. Yián hoitam mone hoór, beci hoilé nizor gabur ói zaiboi. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.